Tripuri dophani lukurok tongthok sini tongthogwi se pailiya. Ao, belai no kubui kok khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok lamsogo haino hai Tripuri khorango khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok tini Tripuri khorang kok sana naio chini Tripuri dophani lukurok tongthokjakmani kokno twiwi. Phiya tini Tripuri khorang positive riya, negative rwui se kok sanai. Phiya kaisa kobokmung Tripuri khorangni simin koina muchungo, abo khe yaphangni simin paithak jora swkang puila chini Tripuri khorangni tini chini mangpili naidi. Tumungno chajak kha hwnkhe like rwdi, chajakya hwnkha hwnkhe tam khlainai dislike rwi rwdi. Chase chaya hwnkhe ba dislike no mano rwsinai na ble na. Ahai ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok. Tripura hasteni wngthung eba Tripura hasteni phataro tongnai chini Tripuri dophani lukurok o kokno kaham khe no sai mano. Tamo hwnkha khe Mizoram ni simi displaced people wngwi chini Bru dopharok Kanchanpuro tongnairok tabuk permanent je resident certificate je manwi tongmani abo jotoni slai kwbangkuk phan khe saboni bisingtwi a phan phai hwnkha khe abo kok sana se nangya, bumung sana se nangya, chwng jotono sai mano abo wngkha chini Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma. Ahai ba khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok. A jagao salbrum brum East, West, North, South, Kanchanpur wngthung, Korbuk wngthung, Gonda Twisa wngthung, Sabrum wngthung, tei Sodor wngthung eba Khowai phano wnglangthung, joto jagani no tongthokmani rally, mwsamung, twsamung, chwng joto jagani siminno chwng video mangpili chwng nukha. Kwbangmano chwng nukha, kwbangma channel no bo chwng nukha. Tongthok laiwi Maharaj Pradyut no hambai rwui tei CM Biplab Deb no hambai rwui tongthok sini tongthok laiwi hambai yapharlaimani mangpili chwng kwbangmano nukha, chwng joto lukurokno nukha hwnwi Tripuri khorang kha khlaio. Tini Tripuri khorang yaphang phuru no saka, tini Tripuri khorang positive video khlaiya, negative video se khlainai hwnwi Tripuri khorang yaphango no sai khna rwkha. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe Tripuri khorang kaisa kok eba kokthai muitu mankha. A kokthai Tripuri khorang sai khna rwnai, phiya ba swkangni siminno sai khna rwna muchungo khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok dophano hamjaknai lukurokno. Abo khe kunu political party ya, kunu dormono tisamani eba tikhlaimani kok ya. Phiya ba kaisa kokthai muitu manmani bagwi se Tripuri khorang tini luku bwskango o kokno sana naio. Abo wngkha salsa tangkhe saltham tangya, chawi mang tongo hwnmani a rwchapmungno Tripuri khorang muitu mano. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok, tini Tripuri khorang o kokno tongthogwi tongmani jorao tamni bagwi kok sana nang hwnkha khe khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok, kaisa kok chini Tripuri dopha Maharaj no hamjaknai joto dopha, joto luku, joto borokno no kaisa kok sana muchungo. Chwng sai mano Kanchanpurni chini Bru dopharokno kasona bagwi chini Maharaj kwbang kok saktharmani kokno chwng jotono sai mano. Ahai de ba, phiya ba a jagao chini Maharaj no bui mokol kaichom kha. Aboni bagwi Tripuri khorang o kokno sana naimani hinkhe chwng obtei khlai tongthok laimang simin sal bwswk chwng tongnai. Tabuk chwng Tripuri khorang simin khorang tisamani bai wngya, norok bo khorang ma tisanai. Abo khe tamo Maharaj Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarmani safety ni bagwi bo tabuk chwng belaino uansuktai. Bahai hwnkha hwnkhe chwng saino mano tabuk puila yaphang chengdropni bagwi Maharajni bumung wngwi FIR simin se launch rok wngdrop hwnwi. Phiya ba obo gonotontro ain, chwng gonotontro aino chwng follow khlai tongo hwnwi phunukmani simin se. Phiya ba a jagao Maharaj Pradyut a jagao kwbangmano mokolo kesep nangjak kha. Tripuri dophani luku rok ya, Bangali dophani luku rok bai no mokol o phone wngjagwi thangjak kha. Aboni bagwi khapangni Tripuri takhuk tei bukhurok tinini simin mwthak lai sidi Tripura hasteni joto lukurokno je khwna program tongnai, teini dino program khlainai hwnwi uansugwi tongnairokno Tripuri khorangni simin kaisa kobokmung kobokna muchungo. Norokni a program no postpone khlaiya karwi cancel khlai se Maharaj ni bagwi escort wngthwng, bodyguard wngthwng, aboni sanmung se sanna chenglai sidi. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok, Tripuri khorang sawi no tongo, Maharaj ni bagwi special commando nango. Commando mode mano mode manya phiyaba sanna le nango. Tripuri khorang obtwi hai khe net o chirikmani bai simin o samung chaya, a samungno charanai hwnkha khe Tripura hasteni lukurok tabuk norok se o samungno charathai. Jotoni sai swkang yaphang puila hwnkha khe chini bru dopha rok je borok permanent satellite, permanent resident certificate mannai rok, manani thangnai rok norokno raisa thai kwlaio. Eba je borok tabuk hambai rwui east west north south Gondasora wngthwng, Sabrum wngthwng, Korbuk wngthwng, Sodor wngthwng, joto jagani borok rokno je tabuk hambai rwui je meeting misil je khlainai rok, norokno demand swkang puila raisa thai. Tamoni bagwi hwnkhe norokno hambai rwma ba norokno Maharaj ni safety ni bagwi guard escort norokno chirigwi santhai. Maharaj saimano ang nangya hwnwi, phiyaba Maharaj chini borok dophani bagwi, chini Tripuri dophani bagwi Maharaj aswk se kha khulogwi samung tangwi tongma ba chwngbo, chwng kwbang manya phano chwng bodolwi chirik laiwi chwng Maharaj ni bagwi escort chwng salaina nango. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwi se Tripuri khorang ma sao tini negative se chini Tripuri khorang kok sasinai hinwi. Tini negative, tini positive riya negative se rwsinai hinwi kok ma samani kok. Khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Aboni bagwino koinai Tripuri khorangni tinini mangpili je nai tongnai rokno norok tongthokmani rally norok rwkha, khaikha, belaino hambai. Tripuri khorang abono support khlaiya wngya. Phiyaba norok a tongthok rally no norok khlai baikha ba tabuk Maharaj ni bagwi escort wngthwng, Z category ni jekunu phano wngthang, escort phano wngthwng, bodyguard phano wngthwng, sanlaijaknai bo abo tabuk norokni yaphao no khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok. Phaidi hwnkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok kokno lokwi sana thangkha khe to belaino kok kwbangmano tongo. Haiphano norok Tripuri khorangni kokno norok bujino mankha na, abo wngkha abo chwng Maharaj ni escort guard ni bagwi bo chwng chirikna nango, deputation rwna nango, chirikna nango hwnwi norok Tripuri khorangni mangpili bisingtwi norok bujino mankha na. Phiyaba phaidi hwnkhe khapangni Tripuri takhuk tei bukhukrok chini Tripuri khorangni tinini mangpilio norok nugwi tongo Kanchanpurni simin Maharaj bai chini CM tei chini Home Minister tei Narendra Modi no hambai rwui rally rwlai tongmani mangpili norok chini bwskango chini Tripuri khorangni mangpilio norok nugwi no tongo. Phaidi hwnkhe chwng abono bo chwng tinini jorao chwng khwnanai. Ang mokhe Hornath Reang, ang khe Songrongma Mthoni Advisory Board ni Chairman. Norok nai tongo. Ang nokhe Agartala o. Mangpili. Acha, khe nang oro phaimani sa karon saple? Chwng oro karon khe bo Bijoy Divas, Bijoy Utsav bo soronarthi jara tongnai rok 35,000, brano central government brang chukti, four corner chukti wngya Tripura rajyo brang permanently ma tongnai, oro Tripura ni Bru rok tongdi no brang pho ma tongnai. Abo settlement khe mang bo o chwng bari khakchang ya Bijoy Utsav khe twi chwng jogdan rin phaimi. Acha, khe nang bo Songrongmani dol bwsa nang spo phai nang pura nang dol? Chwng khoroktham phaio. Ang keha, akhe tre khe ba chini Songrongma Mthoni president, Songrongma Mthoni assistant general secretary, tre khe akhe chini aro haphaini ekjon kormokorta. Tini khe chwng ro Anando Bazaro Bru Songrongma ebong Bru Chudri Mthoni Dergang moyolni wngye keha Bijoy Somabes wnglaiha. Mano twi abo Bijoy Somabes wngphimi thangnaima 1997 ni singyo Mizoram ni phainaima displace rok aro chini Bru Songrongma ebong Bru Chudri Mtho rok 2008 o jerokom demand khemo kendro sorkar no, abo success wngmo keha dabi. Bo Mizoram ni displace people no Tripura o no abar borok no purnobason khiye ma rinai, borok ni package de Mizoram tongmo ma, abo no Tripura tongwi ma rinai himo ma. Abo mai bagwi chwng tini o bari khe kha kaham. Kendro sorkar no chini Pradhan Mantri Narendra Modi ji no chwng bari khe kha kaham yaphaio. Swarashtra Mantri ni chini Rajnath Singh no, Rajnath, Amit Shah ji no chwng kha kaham yaphaio, chini Tripura ni wngye Chief Minister Biplab Kumar Deb no pho chwng chini Bru Songroma ebong Bru Chudri Pthokni wngye kha kaham yaphai phio. Akhe chwng additional CM, Upo Mukhyamantri Jishnu Debbarma no, Srijut Jishnu Debbarma no pho chwng bari khe chini Bru Songroma ebong Bru Chudri Pthokni wngye chwng bari bari khe bono pho kha kaham yaphaima no chwng tini boro o keha somabesh boro o chini central ni phaiye maising phainai rok borok chini Bru Songroma Chudri Pthokni president tongo. Akhe chini Bru Songroma Chudri Pthokni assistant secretary tongo. Abo wngkhe chwng tei chini phaiye maising phai pherma tongo Bru Songroma ebong Bru Chudri Pthokni Upodesta Committee ni chairman Takhu Hornath Reang song. Abo dai brang bai nangkhrukma bai chwng songromani khe wngye chwng keha chwng boro tini bijoy somabesh wnglaio. Aro bai chwng joto biskango chini bodima khe chwng dopha rok kha kaham khe tongmung kaham mano tonglai man bo panda ang jotono ang sak keha ni wngye ba chini Dergang haphai ni wngye khakchangma yaphai aini borono tini bo kau khupo toimo marono pairiha jotono ang kha kaham. Tini khe chini taiphu swkang sanai no satha. Arong pho ma saphio 2008 on chini bo 12 demand je 12 dopha dabi. Abo ekta dabi, 8 number dabi jeta Mizoram ni aro nukthai kwrwi kheye rukhlai henai rok Tripura o tongphainai rok 97 chi. Borok no Tripura o purnobason marinai ye chwng dabi khemo, abo dabi success wngmo ni sal, tini khe chini aboni rally, abo wngba tini khe chini Bru wngba oitihasik din hiye chwng kha kaham ma janaio, ami Bharat ni Pradhan Mantri Narendra Modi, bono pho chwng kha kaham yaphaio, abini Amit Shah bono pho chwng kha kaham yaphaio, Tripura ni Mukhyamantri Biplab Kumar Deb bono pho kha kaham yaphaio, Upo Mukhyamantri Tripura ni Jishnu Debbarma bono pho kha kaham yaphaio, aboni khe NC Debbarma bono pho chwng kha kaham yaphaio, Forest Minister Mebar Kumar Jamatia bono pho kha kaham yaphaio, arong khe bo Mizoram ni phainai rok, Bru displaced people, borok no pho chwng kha kaham yaphaio, aroni ang tre kau saya, basa sano Songrongma Chudri Ptho ayu lotho, borok nai kok pairiha. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabuk bo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe dakti no subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tola o norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano, nukjakha, a bell o click khlai ri di, click khlai ri rwkha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, joto ni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.